Chérie. Kinona bakit? Bakit? Zaho tsy petraka no famamontany. Zaho ka dyan pumunta. Kinona bakit? Zaho boka tambady taona ka iny manafaka maradiko zay. Mangagisy kara mivolagna taminakazy iny anao zegny kara misy mangagisy iny namanana. Magnano koa namako nangai. Anao zegny kara nagnano nandeha bazary agny ta. Narue misy magnano tsy doana kama dako magnotany non droanao zegny fa zegny tsy magnano zegny namako fa zany ka iny kopianakazy tambady oui. Kono